Ani raban machine khongnai rong no ang nugrukha ungo duita tongmane kaisa khogtlang ha omo hai ani raban machine jara nungnai rok anu kisa khobor jakbai de o khongnai rong no bang nugrukha bong gari no bang nugrukha bolero gari nugrukha bong gari no pura nugrukha ang tos agi naisa aro kaham ka ang bong gari no nukha je ani o raban machine khogoi nai o gari khogoi tlangnai rok borni CCTV o bongni gari ungo torokha borok khogoi tlang mane a gari borok CC camera karkha bosga karkha bo abo tongo kali apa dia Mal obwohl das nachher wirklich kali apa dia mal obwohl das nachher wirklich omong kangke pura kholok bai kita na yang phung paila nari pura khogoi tlang jak kholok bai kya mo kholok jak ta na tlang na bagi ready khaje yang ti phung paila ani iko awaran pakok jang nai butang thang na nade pura to kai nat kaise nung dari re ang sire ro beba khlok jama ang borok omono tlang mai ang pruno ungko ang mai tos jagai apun baklai kharbayo ang tos amane pura nukha borok kor busrok na 6-7 jona kawane o driver si sinir kha driver no sinirglia o gari bo sinir kya gari bo sinirglia gari motamuti ungko bolero kotalno nung ke was ga bike simon kani machine tlang tong nya an machine ang ungko hora kisa kutung haingo mong ni gari box samane awasangai ang basakha horni kocha rokong na horni 2টা 40-50 gurubo Hanya hai belai kena warna macam jawa kiri macam jawa hanya hai darak sidang maple kasih peka sosial media awak yang kita takde box ng logos nok pila ng video ni map ni nok ibak kan kino saya mana itong na ibak kam kino busi mana itong na tining video bawa hai ng nok yang kita takde box ng logos ng tining video kai pila ng warna macam jawa hanya hai darak sidang maple kasih peka mokol bay ng ibak khog bay dia yang nok te pila ng video ni maple nok ibak ibak thamel title nok ibak kam kino busi mana itong na tining video bawa hai ng nok yang kita takde box ng logos ng tining video bawa bay je hanya hai pelai kena sini korok sak takung ne hanya hai rabat mesin horbar tawa finance sikok bolero gari bai 6-7 jona finance hanya hai bini rabat mesin no kani tongmani kaisa khogoi lang thaga tei amni yaglo te kaisa na bok khongna ni bagai nai nat bon jotno khologoi nai ready amani yaglo sini takuk horbar ta ni jorawo rabat mesin gari ko bok thai tongmani jorawo sobdo rok na nai ba awas rok na nai bo saimani nai besamani yaglo te kaisa no ke telang mandia sikok rok te amni yaglo belai kena sina takuk tapsra te bini rabat mesin khongnai rong no eba sikok rong no belai kena tong plaza eba belai kena jolija tam ni lo wai ke hano hai asik dam ni rabat mesin asik ke bo samung klai tong mani hano hai sikok rok khok lang mani bagai te amni yaglo busang saiman ka sini takuk ni rabat mesin khok lang mani sikok rok hano hai lama bo sini khorok sak takuk rong ni nogo CC camera lama wo changsak tongmani bagai nai hano hai CC camera wo mabli rok sang khok langmani nogoi manka tobe ke agari no kam ke siniregi mandia eba sikorong no bo siniregi mandia tamne bala horo gari speed ke chalok thamani bagai te amni yagol sang nogoi manka sinio takuni khongni bisin te sang kanai manka bo play kino bani raban mesin khok lang jamani yagol play kino tamsra te sikorong no tumpla jang eba rakja te amni yagol saka sini te takte boksong logo song no sini otakok bini je rabat mesin do nogoi tong na eba ke phano phalna rehni tlang nai rong no nogo ha ke sini otakok no kisa sanani tapok dhini nai sai kharika pharingi te takte boksong logo song sing bisi kok se hui hana isang sini otakok ne khon bisin de ba mapli mesin sing kisa kam ke ko bojina lena bini rabat mesin pawa ke khok jaka sikoro ja am kisa kam ke nai nyalena ngai takte boksong logo song no kisa kam ke nai tongdi tini no mapli no ani raban machine khongnai rong no ang nugrukha ungo 2টা tongmane kaisa khogtlang ha omo hai ani raban machine jara nungnai rok anu kisa khobor jakbai de o khongnai rong no bang nurukha bong gari no bang nurukha bolero gari nugrukha bong gari no pura nugrukha ang tos agi naisa aro kaham ka ang bong gari no nukha
je ane o raban machine khogoi nyai o gari khogoi tlangnai rok borni CCTV o borni gari ungo torok ha borok khogoi tlang mane a gari borok CC camera karkha bosga karkha bo abo tongo Kali apa dia? Mal obwohl das Wasser wirklich ja. Kali apa dia? Mal obwohl das Wasser wirklich ja. Omong kangke pura kholok bai ketana yang phunu paila nari pura khog tlang jak kholok bai kya mo kholok jak ta na tlang na bagi ready khaje yang ti phunu paila ani iko awaron pakok jang nai butlang thanga na nade pura to kai nat kaise nung dari re ang sire ro beba khlok jama ang borok omono tlang mai ang phuno ungko ang mai tos jagai apun baklai kharbayo ang tos ang mane pura nu khaborok khoro busrok na 6-7 jona kawane o driver si sini re kha driver no sini roglia o gari bo sini re kya gari bo sini roglia gari motamuti ungko bolero kotalno nung ke was ga bike simon kani machine tlang tong nya an machine ang ungko hora kisa kutung haingo mong ni gari box samane awasangai ang ba sakha horni kocha rokong na horni 2টা 40-50 gurubo aga ang ungko basa unyai ang sikong nong khada nei basa kha basai tos agai nai bene kogobonyo tos agai nai nung sikok khoni chi babi tong ka mani ya ko kun phan tup ya he ang ungko tos simi thonjak siu omo yang bor tong ti thon nung khe ani nok tong ti thono niko mo ekdom road bai nangjak gana iko omo ani nok nung beng ti nokor iko yang te yang ti nokor ang ungko kiriti te ungko mano khoka current kri da pro yang karen kerei kiriti te ang khoka yang kisa guru tos thon mane wai saisung saisung wai sema gari star man pore orong klung ni tai baklai beba ka ba kya yang nung tos thon man ke yang pula yang da thon yang phagiri da yang ti phong phagiri bino nok bai ke gana nung je tos thon mane yang da thon gra ang ani raban machine phasing thon ga ga ke apro to tong ko kaisa apro kaya tongo unga siko bo masa last ma kharka apro gari da box ka gari pura kaisa box paijak omno na phani payment na omno na phai mane ang tos thongda ka waisi mai ulta phiro ko bor kharka gari ke wahan driver waisi mai ekloge no star jak nung tos thon ga siko tos thon kan gari star ka ta ka ang nong ka ka sikon sorong no ringi sao ka siko kai ki rok ni ang yang te gari driver no point tos jak khoga to be sini marlia gari pura nugui to tongo to pon nung ke gisa pa refrig liya ang refrig malia nung ka sikok sin chemen tong ka mane kumungsa sa khokja un chemen ka ke nung ka tang mane tuya mane tui nokor ya ang pula puro siko yana hin tongo mane kotok sibi sengo awas ke ani yang gulo motor tongo iko a motor se khona phaina hin tongo kuno oraban machine asa hilig ro ang ungko khoja gane hne ang khaklai ang masan pan sinirgli na ang masar pa siniraglia mane ro pon kun phan khitar gya na ang khitar malia sudo ani tos ungko kaham tos katal tongo abasi bang pura gari mathe sakha ungko si sini nung ka bazar thang na re kha iko ang ani obo tongo iko yo gana te yo ojora pura tos agai ne ang pura ngo kha bong gari ke bor bathak ja iko ani ose no gana wo ora ba machine gana wo bathak ja himlang bisik sal na legi na acha yang phunu gali abo tam mal yang phun phule abo aing ti sipor na rung chinai abo hai jodi na mal nu tong hangka aing ti kisa sagar di loha shilpi hene ne jodi na nu khang ke o tir mar kha tong ano yang gana kha sak phasi di iko tir mar kha jak tong do mo tir iko bo
moko bada khung amokha loha silpi hini sijak do je norok nukhang ke bahai omo khrang jiri jiri obahai nukhang ke norok kisa kol khaidi obahai mal kaisa sok ngo sikor tong tanga yang je pakuk jangnai tongmani oborok botlang thangma ke borok mong kang ke ekdom sorok bai nangjak bong gari bojak o bong gari ko o jaga o gari no nungwa sepan yang elakar no nukha o gari na ang elaka o nuto nugya ko wasipano am hai gari to kubunga bularo gari to ambagai sinima rali ata omo khongner ko wansa de tibrasa no pura tibrasa makhang ang je nongman mode ka tibrasa no ge nung yang ti singkang ka ain ti ketam ka suruglia ang saijong kono palamalia ang ko borong no sikok ni chiri khoka molte no borok gari starei phaika ge asing nung chiri khongman khorok sepan tei bada basa khasa ani nong ne ka kisung basa kha borok bura doi basai malia gang saka ai chomni rogo phunna mara tong kisa en kol khaidi ni borong samani ge borok khlaima malia na horoba phun romnai rokre ani para hobo onek borok na kol khlaikha kol khlaipuno ring phono ungo borok no trai malia tong hangka bai go refring mar ang ya phaka ang refring na ni ang gulu a hai bai bitong mani ani kuno bai rokre ge bong mani ro kun phan kalai torok mar ke tongsa kaisipon kre ab hai kaisipon torok ya bor ke tam sumjak mukhang rok thuklop jak da na tamo mokhang rok kuno thuklop jak ya borok ungo bebak tabo singje tongma hai ab hai ke no tongo masapono area ni borok khorok sepan oro nukjak area ni borok to tong kre abona ang nuruk balia nung ba yang tisi thonai nung ka ukulok rok nung thonai nari borok ungkulo ungo gari ungo asuk bai kha borok gari asuk jak mangsina gari ungo ungkulo na tela ro borok bom mai kha nung kangke sapno sok nong ne leka ro ma hai chanai nungnai khognai awa hek tong ang ke kaisa ani bo mane darono tong ma hengo sini elaka ni jodi no sikok rok ani dukan oi hapuro tala ba khogoi hapuro bo sakan thango eka tabo graba abo gari bin phayo abo ke bike bai eka apra ang kun phono mane mo hai ang elo rolia nung bike bai phaiman nugru kha bike bai no kharo apro ang apro bu nukha eka tabo gra bike sini cha bike sini rolia abo borobo sini rolia asur ke tangga sini nin dukan buko ani dukan i yo jaga gana wono hangke tini ani rabar khojau ka rabar khoma demo yang sakaon thango ini dukan mani bu khogjaga ta rabar machine bu khogjaga ta na ani dukan male bo ses anga dukan haingai malti sadak lia nung kata mani dukan ru iko baji malong no nung bai ke walai jak bulai jak tong aba hairo ke bai phun kre ani walai mung sulai mung kre ang ngo do to banya ang ka ham tong ke ni no rabar nong gang ke bo area boro ke bo manam jago ba juisa jagya ro kaijak mani nono kai mani oba hairok saja gerok tong aba hairo to kre maspono aba hairo nai ro kre parao nomo paiman besuk balokha ang paimani balokha 1 বছর siko besuk maroi omo 60000 markha gari 1200 angka 65000 eka obo paimani motamuti 2 বছর nangha ngo buniro raba dok rai nai omo paina bagai nung 2 বছর income kani nangata na ngo 2 বছর nangkha sai ning ya kare tai asa rang khadi maro nin dukano kang ke hamla khajamon busuk balokha abo bo asu balu ya 3 mas tok ungkhana 3 mas tok ungkhana dukano khojmon pore 3 mas pore mkhos khogjak ka om khos khogjak ka abo ani dugani tala bo ekdom link tala kodma abo tamaijan ra sasu bor kun saisi maya ekdom ungko kenchi bai sasu mane hai ekdom ani tala 3ta kodma 3ta talan sasu ekloge wa current tar rasumano kenchi kodma ba abo haibano sasu bor 100 blade bai raman mari eta 100 blade bai raman maria ang oma haike khogja mane asaiman tabung no khwa asu asaiman nuya khu thana songko phaphaikya thana song phayako thana bo saklai jang no efar jak ge thana ni naro phaidesa naifigesa naifeyako nung bufur khobor ka thana song no ke thana song no phongni 10ta rogo rekha nung thana thangka tam sabor khe borok sawo mane gari da sini nuda nok aba hairong ni sungo
o CCTV camera kamera man borok kenna na kya borok na naikha abdo saimaya to borok hojak bong no borok khobor manjak na khobor manjak bono manjak tam khlai ne ang ta kaisa sanamu jongo chini mane joto parano no ase bela bike khogjago muso khogjago mohai rubber machine khogjago song waspa romaya ko joto ni parao no kisa bahike osi korono romi mano aba hike se sanabadi romi ma haka ke phono police ni ago tai afadi public rong nong gode abo joto no khobor oi nai public ro kisa borno ব্যবসা khlaidi o ma haike mane khogjagai ke phono tai saima me gilak nin bum ke sar sidi ani bumo dilip debroma amtoli para tam khlai tong ke ang iko raba dong raisai dong inke o rubber machine je khoi telangman borok o gari CCTV camera o karkha obono sing kale khaine tabuk thangai sing norok no dak dak ke phunugan o gari no jodi chini tong hangke nor kisa sing no call khai di o gari hingangke yango thangobo yangke takarjula thangman lama inke yango hingangke gabordi thangman lama bong ni gari hingangka yang takarjula bukhangta mukhang rejak Kali apa dia? War aber wohl das machen wirklich schon. Kali apa dia? War aber wohl das machen wirklich schon.